Pouštět. Nebojte, já zapnu cheaty. Dobré, to se těším. Majte start! Ne, Archa má cheaty, ty vole, rychle pryč. Archa si načituje 20 budíšek. Měli jsme vás chtěli uvítat u Legion TD, dneska to jsou Češi versus Slovy. Ano, samozřejmě. Je to lož, já jsem Slovák. Archa prešel k nám, Fon k ním, takže... Šel se zároveň. Archa cheatuje, to znamená, že je jakoby Polák. Poláci bez cheatu nevylezají nic z baráku. Forn počul, že v Česku máte drakov, tak prešel k vám. Ty vole. To pítko. Já ho půjdu zastřelit. Jsem dostal. Orčífa, okej. Okay. Hele, Goblin Scientist, ten je k hovnu, ne? Goblin Scientist, to je a který Goblin Scientist? To, to stojí 20. No, to je na piču. Na piču. Dobre, toto by som mohol dať s týmto, čo mám. Chlapci, verte mi, že to dám, lebo ak to nedám, tak to bude veľmi nešťastný. No tak... Neverím ja. Ja som to nehral už tak dlho, že proste stavím to, co mi napadne. Tako, riskujem, ale no... Ja mám ty úplne dobré archerky, ty namasené. Ja som si vzal proste random. Archa ide rajderky. Kysejme. Ja mám tí archerky, ktoré majú multishot. Šitné už potom, ako na začiatku môže, ale potom si môže predať. Prečo máš, prečo ty stávaš smerom na mňa? Haló, ty ideš opačným smerom. Rýchlo to prestávaj, ty vole, rýchlo, otoč to. Naopak. To sú Slováci, dámy a pánové. Maria, vyjeli mani. No, nevadí, no. Ještě se to stihlo. Shit happens. Já mám samý míričko, mě to nestane. To nikdo neřekl, že polsky z dopředu znamená dozadu? Takže... A mně se to už stalo, že jsem zase... Ty moje karty jde bludičko mány. Kolik jich máš? Má, on má protony, mrtka. Ale to je malé menta. Karty má protony, to je mrtka. To je jde na diskotéku. Jo no. On je Riders. Já se bojím, či to dám, ajajaj. Riders jsou dobrý. Riders jsou v pohodě, no. To je jediné, co si pamatuju. Mám bacha na to, že ten Rider, ten jeho upgrade stojí 175, nie 75. Rider stojí stovku, nie? Ale jeho upgrade na Ridera. Keď sa ho upgradeš, tak to je viac ako... Počkaj, v pohode, v pohode, ja som v pohode. Jo, dal som to. Taký... Rider's power. A ja to je dám. Asi, no už môžeš poslať, je, pošiel, chceš. Dobre. Umíraj si ty vole, ty jsou namasený jako sebině. Já mám troška jiný rajdu. Hej. Tak. Blbá je to, že mám v podstatě dvě jednotky použít, ale... To je fakt píčený. Já mám Raidery, Madmeny, Druidy a Steam Rollery. Druid je dobrý. Raidery, Raidery k ním mohli stavať, dajme to. A Steam Roller, Steam Roller není zlý, ale je dosť drahý na to, čo za to dostaneš. Tak je lepší udělat radši 5 Raiderů než jeho, ne? Nebo 4. No, na začiatku ti stačí ty Raidery zatiaľ, za nich si porobíš druidov. A budu si smát, a budu si smát. No, no, budeš, a budeš plakat. Máme. Ano! Načelníku! Dobre, zase som to riskol, tak dúfam, že... Som to neolutujem. No hoši. Ale ono to je takový holivár vlastne Legionko. Takový podobný. No, ale není to až tak o takej náhode ako holivár, lebo ty vole... Holivore, keď ti ten boss urobí jednu alebo druhú vec, tak to je fakt to trasné. Alebo keď tvoje jednotky pôjdu inak... Taká svinina mne poslala Dina. Tvor ne? Ticho. A ja som poslal Dina. Draka, ty... Ja som poslal Dina, čo? To je normálne, že pošleš Dina. Čo iného by si chcel poslať ako Dina, povedz. Archo, byť toho držím hubu, vole. Po vaši strane prišiel tak. A hlavne na mňa, že? To je fake. Myslím, že od Archy zrovna. No, na mňa. To ste si s ničím spletli. Dobrý, dobrý. Mne prišiel od toho Poláka, vole, toho žlutý. Ty vole, už Galvy číslo 2, ty vole. To je kam, to se stalo s Galvym vůbec? Gal vyhrál, ale Europu. Na Europa Universalis. Co Gal vyhraje? Europu. Jo. Já si myslím, ano, chtěš. Aha. Jako, jako nějaká onlineovka, jo? Ne, to je... No, tak dá se to hra po světi, samozřejmě, ale... Já nevím, jak vás, ale mě ty upgrady stojí pořád 75.
Ale to ti uberie viac coinov, o tom ide. Vyrámi to 65. Ne, to ti uberie časom, to ti neuberie, to ti neuberie hneď tie coiny, oni to uberie o chvíľu. Ako budeš mať nulu, ale... Potrebujú ísť z dreva, kurva. Ešte už máš, nula gold. Máš pravdu vocne. Už máš nula gold. Máš pravdu vocne. No, to len, že bacha, hej, keď to upgradeuješ, to stojí viac. Niekto tu je Sherlock. Sherlock Holmes, na čo máš toho Ork Warriora, prosím ťa mi povedz. Keho plesnivého Ork Warriora. Za 10 eurí. Ja mám tiež na hovno jednotky, jedinú použiteľnú jednotku. Ach jo. Arame, co ten Dino? To je, aby tě někdo, přivítal. No jo. My jsme ho dostali od tebe, tak ti ho vracím. Ale já jsem tentokrát žádný neposlal. No, byl předtím, nám to trošku trvá, mám už spoždění. Jo, přes Českou poštu. Buď radši ti došel živej. Do všetkými nohami. Dobre, no. Kdyby ti došel Ratchetový protlak, tak víš od koho. Vole, ešte toho trála zbytočne neapuj, ako postav si viac tých, oných, jak ja si stávam tiež viac tých warchiefov, lebo takto ten trál stojí strašne veľa a jeden to nedá. Aj, asi no, budem zachraňovať. Ach jo, no tak sedem. No. Čo sa dá robiť? Ach, ty Slováci. Mi nehovor, ty vole, mi nehovor. Už fix. Hlási. Oni upgradujú Kinga, to je nefér. To upgraduje Kinga. Ja určite nie. Nee, to je za to, že... Počkaj, upgrade do niekoho toho Kinga? Nikto k toho Kinga? Ne. Ne, tak to bude za to, že je nepomer hráčov. To robí akože... Ja som házal jeden upgrade. To paráda. Takže za to, že na zemi oni majú víc životu. Ne, ako videl som už, že sa spawnol, jeden mal 9400 HP a druhý mal, všimno má 9800. Neviem, prečo to robilo, zdal sa, že či bol kvôli tomu počtu alebo kvôli čomu, ale stáva sa to. Takže nebuďte prekvapení, keď sa stane. Normálny bullshit. Adam, až to rozhodilo, jo? Madman, co mě rozhodilo? No, říkám, že by tě něco rozhodilo. Jsem madman, jsem šílený madman. Šílený jsi, to je pravda. Ale bacha, aby si to od něj nechytil. Madman. Jsou strašně slabí, jakože madman nevydrží absolutně nič. To je nejhorší tank asi. Spolu a z něho golem? Ani to nejde, jakože on má 2800 HP, má heavy a zabije ho úplně hocičo. Nepopírám prostě, já jsem má celou armádu těch potrvaných golemů vpredu a kapali tak rýchlo, že jsem se ani nestěl šutovat. Ale ten varior, co na mě jde, ten se ní nepohnul o centě. Ty kokso. Samý dinově. A prasato. Někto jich tu pestuje. Spíš jsou ty prasato, nějak bolej. No ale prasatka jsou slabé. To počkej, teraz, keď prídu oni orly, tak to bude super. Počkej, oni jdou orly? No. Nehral jsem to sice dlouho, ale pořád si vzpomínám, že orly jsou asi nás prdeli. Jo, a hlavně keď máme samých to svině, heavy. Máme orly samých... jsou velmi nepříjemní. Mhm. Proti našim heavy jako stvorené. No, myslím, že ty s tím budeš mít hodně velký problém. No co já? Orly, to jsou všechny. Já mám jenom heavy. Ještě mají magic útok proti tvým jednotkám, které mají heavy armory, to úplně counter jako prase. To rozkává. Já mám jenom heavy, to abych si teďka udělal miliardu gruntů. Teda jsem si urobil jednoho. Nedá se nic dělat. Musíš se s tím smířit. Musíš, no. Prej mi to říká, že mám postavit nějakou farmu bochcanou, tak ji postavím. A bude klid, vole. Já si s tím nebudu srát. Prostě to vyhraju, to je jasný. Jasný. To je sázka, jo? To musíš... Hej, máme fajnové value, chlapci. Pojď se na naše value. Kopírujeme se. Já mám nejmenší value, tak to dám. Musím ještě něco postavit, měl ti 20 víc. On má krogota, hej, ty mrtka. Já jsem krogota. Tak pojďte, ptáci! Tu potrbané sentriny musím stavět, to je fakt otrasné. Ten Wolverine na ten mě porazí. Ko... Aj ty máš warchiefov, ty vaši si máme warchiefov, to je super. Ale já to mám jako jednotku. Prečo ja mám podebané tanky? Já jsem si dal randoma a dalo mi to orka. No.
je fajn, no, všetci máme Orc Warchiefu, môžem byť spokojný. Všichni máme troly. Troly? Ty máš nejakého trola. Tak potom upgrade bez toho trola. Myslíš trál, hej? To nie je troll, to teda troll nej. To je vás trola dosť ďaleko. To je troll, no. Tak já to teda podle nedal. Já vím, jak je v tom rozdíle výslovnost. Ten kantrovací smysl je trošku mimo. No, já mám cheat jednotky, takže... Jak si... cheat jednotky? No, ne, nemám, akože... Já tam tady... ten dino celkom se, ale... Mně stojí pro pet. Teda druid, mně stojí 200, a to jsem už prachy neměl. A, to prošlo? Jo, no, druid je drahý. Druid Adama? No. Jo, to všechno od Adama. Takže Adama se... A čemu je dobrý ten druid, Kisejmun? Potom jeho upgrade hlavne je dobrý, lebo tá, čo z neho spravíš toho sorcererku, tak tá znižuje armor aj bossom, takže na bossov je hlavne dobrá, že im zniží armor, tým pom ľahšie zabiješ. A má dobrý damage, akože útoč. Aj slušný damage má, aj magic damage má, hlavne magic je potom aj dobrý na 20. Pravá. Ale teraz na žiadku máš s tým problém, no keďže je to dosť drahé. Tak, sú rejtej, Tyrogolem, Siege Attack, Fortified Armor. Tak, golemovia. Taky nedávám ty vole moc dobře. Hej, easy, prostě je golemo, musíš dojít. Nehovor, že golemo nedáš. No tak... Kurva, zas nemám. Krás, to symetrická armá. No. Kam Wolverine je dosť na piču, ako. Wolverine je fakt slabá jednotka. Nemá to heavy armor, takže to... Aspoň mám niečo. Nemá to žiadny armor, takže... Tiež ako, povedz si, čo ti lepšie. Aspoň nejaký. Ale ako, niekedy je dobre mať žiadny armor. V podstate nemáš proti ničomu slabý. Takže myslíš, že mi stačí 2 pro 5 a môžu jet change tower? Ne, druhý, ako ja si robím druhý to si vždy robím celý rád, ale keďže si na začiatku nemáš na to prachy, no tak si to asi reálne, no. Lebo len s tými ridermi to nedáš, to je slabota. Bohužiaľ, keby si som ešte niečo mal, nejakého jedného tanka, nejakého krogota alebo také niečo, tak to dáš v pohode, ale s týmto asi ne. Tak dáme change tower. No, tak mám tady, hele, mám tady Gnoll Warrior, pak ne. Infantry, snipery nejaký. No, to je strelecká, to je fajn, hej, ako, to si môžeš postaviť. Pak footmany. To je v pohode tank, môžeš si postaviť k tým riderom. A Overseer. Overseer to je jedného, to je tuším ten na, on je pak, na light. Pak Apparition, Apparition. Jedného, alebo dvoch. To je a na... A Sea Giant. No Sea Giant to, vidíš to, Sea Giant, máš Sea Giant. Je vole, on má Hydry. Hova, má Hydry. Tak to bych řekl, že je dobrý builder, myslím, super, že. Super, no, dobré veci si dostal. Tak ešte teraz to už nebudem radiť, máš veľmi dobrého buildera, tak vstávaj si. Už si, že poviem, vstávaj. Tvoja vec. Špína, zase nejaké to bylo, ja. Jsem hotov. Poviem ti iba to, že Overseer sa oplatí. A mám dělat Zeuse nebo Pyra potom? Pyro je ako tank, takže keď máš tankov tých footmanov plus Sea Giant vydrží, tak to nemá význam. Takže Zeuse. Zeusov, ale on má veľký range, takže nemusíš zostávať blízko. Trošku viac dozadu odaj. Jo, tak príšte trošku zopať. Samé bratr. Musíš zopať trošku viac zadu. Mm-hmm. Overseer stačí jeden. A tie aparišný, jeden, dva. Tý aura. Takých dvoch aparišnou. Akurát. No toto už je nepríjemné, no. Na toto treba tanky. A tak tady ty healy jsou dobrý, teď se mi hodí ty rajdři. No, aj v pohodě. Aj štít, to není dobré. Ale i tak umírám teda jak svině. Jo no, já dost dostávám. Ach jo. Ale mám by som to dať, on trošku mi to pokape. Vadí. Já se nechytám. Ty vole, tyto sentry nějak vydrží. Dobrý, dostali mi rendičky. Easy. Tak určite. Ako pre koho? Easy peasy. To je dobře kartce, ty vole. Podívej, co mi prošlo, ty vole. To... Carter je veterán, čo chceš. Tak aj to je malý moment, hlavne. Tak on má protonov, tak je to má easy, no. Ale ako není to až tak těžké, no. No.
Tak, to niečo prežilo? Ježi Zeus. Neprežilo. To je všechno moje práce. Ja sa tu nahrabu bol. Aj Karto mi prešlo, čo? Tak sa pochválilo. Je to chválihodné, chlapče, je to veľmi chválihodné. Ty ale mám celý income tvoj synchrotion. 7 kill len to význam. Si nafídil svojich spoluhráčov, môj by nás mardy. Ja to, že ja som z toho nemal nič. To je smutné. Ja mám totiž rýchlej attack speed. Tak Fono, ty máš dobré tam tie lietajúce pizdy riderov. Len teda no na týchto prvých sú dobrí, no už potom je to také, že... Už to začalo. Až tak nič moc, ale to je asi dobré. A tieto moje majety sú dobré? No, moc ne. Oni už potom dosť, že strácajú na význame. Po 10. VV dosť. A si ideš Gianty dozadu nebo dopředu? No, stredne. Za tankou. Hneď za tankou. A hneď si ho upuj na hero. Ja by som už týchto season to stával skôr tak, že si povedať, že 290 za neho, 340 za hydru, takže keď máš toľko brachov, tak si to postav a rovno to sprav z neho hydru. Dobre, tak príšti kolo. To je najlepšie spraviť, takže proste už keď, ak máš tankov, teda máš tých footmanov, máš riderov, tak proste rovno si postavíš hydru. Jo. Lebo on, vieš, on by sa zbytočne za nimi sral, vieš, a tlačil by sa cez nich. Jasne. Čo udrel, tak by to napíčil, tak rovno v tú hydru. Ahoj, zatiaľ to Overseera si správ jedného a Parishny nejaké dva. Tak to ale, to mám hodne tých debilných raidrů trapných, no. No, tak potom. Proste to bych vedel, že sú to takový šitky, aké ani nedelám, no. Ako, na začiatku sú fajn, ne, len potom už je to trošku problém s nimi. Hoši, ja to nedám. To mi je jasné. No to ja taky vôbec nedávam, tyhle ty raidži sú úplne k hovnu. Prečo si postavil tých orakov? Magic útok, že jo. Ti rozebe ty tanky, jak na... Zas ten kantrovací systém, to tam je u ptáku, že jo. Ešte ti kantrují. Oni porcú tak vzadu. Neviem, tých oraklov treba dať akože hneď za tankou, vieš. Oni im dávajú armor. Musíš dať hneď. Ty volej sa, že si pustili aj, prdel. Ach jo. Čovječe, stejný počet, co na tebe jde i na nás. Ty kokso, no ja som sám. Ach jo. To abych si pískal, tady tohle půjde stejně po jednom. Hej chlapi, teraz ešte pošlite na devínu všetko čo chcete, pošlite na devínu a potom na desínu už prosím vás nepošlite, hej, lebo neprežijem. Potom neprežijem. Teďka sa vlastne posiela na tú devátovi. Na deviatku pošli všetko čo máš a potom už upuj Kinga na desínu. Saka. Už neposielaj. A zás mám z toho hovna. Aspoň mám prachy, juchu. Budem bohatý, budem bohatý. Oni modlej to nepustíš. Ja to nepustím, som v pohode. Ten troll je dobrá jednotka, no. Troll je super tank, no. Troll a... Troll, Krogot a Bigfoot sú najlepší tankovia. Ja už sa ani nedivím, keď sa s tebou nedá vôbec baviť. Máš hlavie jenom tyhle ty sračky. Jasné, no. Ty go, kamo, Legion som nehral už tak dlho, koksos. Ale furt si to pamatuješ, to je práve ten dôvod, proč si s tebou nedá baviť normálne. Som to hral koľkokrát. Tak to ja si to pamätám. Tak kde rád budú, ja úplne nemám. Na podíl. Rýchlo, dostávaj to, chcem! Trošku som to prestával, snad to pomôže. Len tým, že si to popredáva, tak si prišiel o prachy, no to je nič možno. No ale oni nestoja zas tak moc ten upgrade. Tank 2 a defile sú ti dobré. Karci, už to upgradeuješ, paráda. No, skúšim to. A pujete Kinga už takto skoro? Ty vole, ja ešte... vylepšujú celou dobu. Dobre, tak už teraz neposielať, prosím. Už som poslal poslednú jednotku. Chcem sa upovať. Čo upneme? Damage. Ja upujem damage, vy dva ja upujte HPčka, hej. Dobrá. No tebe už len hovorím. Dobre, upuj HPčka. Budu sa dívať dle tvých rozkazov. Ok, som rád. Tak vieš čo, neapuj nič, predaj všetky jednotky a čum. Jaa, dobrá. A pomôžeš. Slyšel z Nagato, ne? Víš, čo máš dělat? Jasné. A nechú tak Nagato. Chceš prostý jak ty. Chú tak Nagato nechú. Oni radí, ne? On ešte bol v týmu, on ti radí. Nagato by len potreboval viac oných, no... Bludičiek na income, lebo...
6 je v tejto fáze dosť málo. Ja šetrím. Aha, dobré. Ty ja nedám vlnu zombíku, jo? Co to mám za... Tak to je dobré. To nedáš ti bose. To bolo tým, že ty šiel od začiatku linka a pomoc to bude stop dávať. Tyž není dobré akorát. Ne, to ja som sadil na raidery, to som nevedel, že to sú takový šitky. Na první 3-4 vlny dobrý, ale to bolo asi všechno a ja som to nevedel. To je podľa mňa největší vada, no, ale... Akože čo? Akože to. Chlapci... Ne. Je potřeba víc dřeva. Čo som po... Ja pustím zombíky?! Archo, však ty to hráš... Co je se mnou špatnýho? Archo, teraz je 10 a ono. Radši se neptej, to byl dlouhej seznam. Jo, protože tady s ním mluvíš, tak on tady není, Archa, jo? Hele, nebylo by lepší to prodat a udělat místo toho Sidegenty. No, že to predá za polovičnú cenu, vieš, no tak to vieš, koľko vrachov prídeš. Radšej ich tam proste mať, hej, ako už nech robia, čo robia, dostavovať k ním postupne. Hovorím, overseera jedného už si správ, ako nemáš, a rob, one... Mám overseera i apparationa. No, dobrá, rob. Takže teď už jenom hydry. Spamuj hydry. To si mi teď asi nepovedal nie, no. Pošlite na nás nejakých troch dinov, lebo... Ako... Chceš to ukončiť hned? Ne, ale moji akože nejak neočujú, víš no. Neočujú, ja pojedu. Ko, chápeš. Ja Polákom nerozumím, takže mluví asi nie česky, ne? Už povedal som, pošlite na nás nejakých troch dinov. Takže chceš 3 diny, od každého nebo dohromady? Jeden, každý pošlite, no, traja od vás pošlite jeden. Dávaj si to dobře, jo. Ne. Neviem. A to celé ukončiť. To si nepochopil. Chceš to ukončiť, jo? Nie, prečo som povedal asi troch práve, hej? Asi za to, že tuto moji trošku nepochopili. Jo, posílej. Čo ide, chápeš? Si poslal vyvernuť. Jo, počkej, akože oni posílej proti nám. Je, tak to je easy. Tak preto. Mne neohrozí. Hopla, ja nemám onu farmu. Aha, tak som posral, dobre no. Tak ja 10 nedám. Ja mu to posral. Jaže, prečo mi nejde postaví, keď nemám... Tak ty dám určite všechny bose, protože... Jsem nejlepší a mám nejlepší volbu a mý Blood Riders jsou úplně masitý skáč. Tak do toho mý Blood Riders, ukažte se! Tyjo, zabil jsem prvního hera. Já už jsem na 3. A už dalšího se nezabiju. Další. Jo no, my jsme v prdeli jakože už totálně. Jo, já jsem jedal všechny. No, my jsme v prdeli. Jo, zabil jsem dva, tak to je dobrý. Ach jo, dobré, tak to je GG. To je konec. 3, 4, 5. Jo, vydělal jsem si hodně peněz. To je konec. Aspoň můžem dát remake. Jasně, to je GG. Na čo posíláš? Katapult je dobrý, no. Poviem to 10krát, ne. Panna Marie Posepenská. Aspoň jde vidět, že tě nikdo neposlouchá, tak příště nestekej na mě, že já po to. Prostě není to psané, vole, jenom to řekneš ty. Ano, aby sa to neskončilo hneď, preto to hovorím, aby sa to hneď neskončilo. Lebo potom takto sa dostaneme sem a koniec, hej, to má aký význam. Kúsi dokola a túto siatku skončiť. Jasné, ako vy to dáte, hej, to je v pohode, my to nedáme. Bolo až... U nás už to bolo náhodné... Hej, Kisejme, když to tak vemu, tak ako ty... Ty Wolfraidři, dejme tomu, sú... Jsou dobrý na tank, ale, nebo ani ne jako na tank, ale ale mají slabý útok teda. No to ano, to že, já nedáme jako je to jedno, to nemusí ani healovat. Jakože to jasně nedáme. Takže si mějte, kde jsou dalšího Legion TD. Každopádně nelivujte a dáme remake.